İlhan Bey yaklaşık olarak bir yıldan beri horlama protezi kullanıyor. Bugün bir kontrole geldi. Hemen soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra neler değişti? Öncesinde bayağı bir horluyordum. Evimiz büyük, 9 metre bir koridor vardı. Gece ben yattığımda eşim 9 metreden horultumu duyuyordu. Sık sık toplantılara da gidiyorum. Odada kaldığım arkadaşıma da bir şey demiyordu ama rahatsız olduğunu hissediyordum. Sabah uykusuz kaldığını görüyordum. Bu diş proteziyle Tuğrul Bey'le tanıştık. Ben de Instagram'dan bir arayışa girmiştik eşimle beraber. Instagram'dan buldum ama her şeyi yapmaya razıydım. Çünkü gündüzki yaşam kalitem de, sosyal hayatım da etkileniyordu. Gece uykuyu tam almadığım için ve vücut tam olarak oksijenlenmediği için e, yorgun hissediyordum kendimi ve otururken uyuklamaya başlıyordum. Bir swap makinesi vardı, onu araştırdık, bulduk ama o da kullanımı gerçekten çok zor bir cihaz. Onun öncesinde böyle bir şey deneyelim istedik. Bir yıl oldu işte, geldim Tuğrul Bey'e, taktık. Hiç bilmiyorum hani olacak mı olmayacak mı. Sonrasında ilk geceden itibaren horlamam bitti. Ve bir senedir çok rahat kaliteli bir uyku uyuyorum. Biraz damakta bir gevşeme oldu. Bir ayar yapılması gerekiyordu. Tuğrul Bey'le irtibata geçtim. Randevu aldım. Geldim. Bugün o ayarı da yaptık. İnşallah kaliteli uykuyu uyumaya devam edeceğim. Teşekkürler Tuğrul Bey. Çok rica ederim. Teşekkür ediyorum. Şimdi görüşmek üzere. Sağ olun.